Cek, cek. Oke, kita memasuki rangkaian ibadah untuk pelepasan jenazah almarhum Bapak Elias Palin atau Pak Milan di Tongkonan Pangantaran, Lembang Awak Kawasik, Kecamatan Balusu, Kabupaten Toraja Utara. Kita lagi mempersiapkan ini untuk memasuki ibadah atau pelepasan jenazah, dan sebelumnya jenazah akan diangkat dari tanduk ke depan lumbung. Milan, Milan sama apa? Bisma. Dia kalau mau foto ya, namanya dia angkat dulu tuh Bapak. Weh, terkadang. Milan sola Bisma. Ya, lanjut. Pela-pela dulu, Po. Taruh maya. Apa na tata na ba, mimpi si ini lah. Dia mulai-mulai bandel, bro. Di sini, Pak, Milan. Bisma. Dia ke depan. Bandar kelipan. Oh. Dia, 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 depan. Di depan. Milan sama Bisma, di sini dulu. Di depan. Oh, itu fotonya, Bapak. Siapa rekap Pori? Anggo me. Siapa Pori? Ada rotan, siapa? Betul, Milan. Oh, Milan. Ini dia tuh dah. Atau di atas situ saja. Atau ini dia, Bang, pokoknya. Atau dia minta di atas situ saja, Bang. Apa itu lah? Bara Milan tuh dah. Di depan nih. Milan, Milan. Di depan. Di sini, di sini. Lego. Tidak usah, tidak usah pakai sabuk. Ben itu foto, ben itu foto. Fotonya. Kasih begini kan. Begini saja. Iya. Nah, gitu. Injo Nenek Dio mengka, Nenek Dio mengka lo kami. Sulam po mijung. Tunggu di situ deh, tunggu Oma, oh, tunggu Oma, tunggu Oma. Ya. Lalan tengah. Sini ya. Oke. Ya. Den paraka? Ya, siluna, siluna te. Indekomi. Iyo. Torro pissanmokomi inde. Nda mira si Mama Flora. Oke. Oke. Sabar le. Sabar anak muda. Senyum ko masing, Pak. Iya. Senyum. Temanguran na kawas spill di dulu. Iya. Spill di dulu. Berarti jomblo nasang perka. Oh, ini, ini. Oh, iya. Ini, ini, ini. Berarti more mo la mendaka. Ini, ini. More nasang mo. Bagus, bagus. Pura, more pura matole. Matole deh, pura. Oh, iya kah? Yo, da ko pekenu nde te kenu. Malas itu da na. Sibuk mereka. Maka paduka. Iyo. Nde te. Maka paduka mo te anak muda na. Ta mana te. Sibuk, Pak. Sibuk pa dako pekenu. Dako beke mangka-mangka sekali je ke ibadah ta seseo ma foto. Iyo, dako beke. Bita apa tu orang sadia? Oh, nde pisang, nde. Wah, iya. Oh, iya, iya. Oke, baik. Oke, oke. Oke, oke, oke. Dek, di depan ke, Oma? Nde kem jong depan. Sini, sini kami, dikit. Ya. Oke. Yo, dako pale, ke ibadah. Tu kita kilo ni tole. Oke. Yo. Layang kami. Teman murah, tang kami dulu. Apa nolo lakuani? Apa nolo lakuani? Melo, yo. Apa nolo lakuani? Melo lako. Melo kiranya. Yo, langan kumnakai. Tangan di bawah, tangan, tangan di bawah. Tangan di ujung. Patiru toilet te, na sunna dah. Ade. Cocom, cocom te. Petani kan mi kua lan ya pati tulun na toilet te na. Wah. Ulunna, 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 ulunna tama, ulunna. Satu bomber kayak ini. Bener, neter tu. Neter tu, ulunna tama. Oh iya, kepala ini. Ada salib. Awas, angkari mi mane beri, saba nanu kali jong. Ya. Oke. Ma patudu bara kan te pemirsa. Oke, na piring isi tau. Yo, melo jamar katolena lan. Cucu jamar kapenduluan te. Ade, lepori mereka atau dako pa? Be, lepori mi lelo dolo le. Diang kaman nam dako. Tabe' lako kita sola nasang. La dipamula tu ma'ibadah, tapi tapori dolo. Iyo, tapori dolo, namane ma'ibadah. Alami dolo tu pepori jong mai, tapori dolo, saba' ianna mangkaki ma'ibadah dako'. Sikamumpunna moki lako ke mangkaki ma'ibadah. Jadi, mumpung ma'dokko nasang siapa tu keluarga, tapori dolo. Jadi, ianna den tu male nala pepori nama domi-domi rokko. Iyo. Harus dipori dolo, saba' ianna mangkaki ma'ibadah dako' inang la sikamputu moki lako to. Iya duka tu to la mensumbangkan lagu, midaftar menommi. Supaya naatur majelis tu to la sumbangkan lagu. Mumpung ta siapa ta ma'ibadah. Iyo, nakua majelis, iatu tu la sumbangkan lagu, bisamo milapor. Saba' denmo tu mendaftar, ianna denpa tu la parampo malina dibenpa kesempatan. Saba' ianna massamoki ma'ibadah, mungkin tae'mo tabisa la umben kesempatan tu terlambat. Jadi, napalaku majelis jemaat Kawasip. Ianna denpa tu keluarga mamali la parampo batimmi, dipersilakan. Ianna tae'mo toko, bai pira-pira siamo tu la mendaftar la parampo batimmi. Kurre sumanga' salian jomai kamatean. Oh, iya, iya. La mangapa tu Rates deh? La ma'foto? Sini saja, Dek. Sini, sini, sini. Foto toh? Ambil lah, nongko, nongko ya, soal anu lah. Mau foto kah? Mau foto? Weh, sini mako sama temanmu. Iya. Sebentar. Biar mi bikin. Oh, iya. Ya, bikin rapi deh. Nde kami tepira, tok kada ko tulu baba. Lobang ambang tama sini. Ada ibu gurunya? Iya, bisa. Oh iya, bisa. Kalau ada. Di samping saya, Kanda. Kasih mundur-mundur lagi. Dek, di pinggir saja lagi. Di luar ini, di luar ini bulian. Ya. Oke, mundur-mundur lagi. Mundur-mundur. Mundur-mundur, rapat-rapat sini. Ya, oke, baik. Awas kepala di atas, ya. Ya. Ya, oke. Bikin rapi. Oh, dengan ibu gurunya tahu, ah? Ya, sebelah sini kami, Bun. Dekomi te lao pira. Ya. Biar di belakang kalau tinggi-tinggi. Oh iya, iya, iya. Lihat celahnya ke sini. Jangan bertumpul, eh. Oke. Melo mo. Satu, dua. Sekali lagi, satu, dua. Lihat sini, ha. Lihat orang ganteng. Sabar, video. Jangan bongkar dulu, Ibu Guru. Iya. Oke. Oke. Iya, satu kelasnya anu ini. Siapa lagi namanya ini adiknya anu? Samantha Mejong Pulau Putih Rassu. Oh. Apa? Iami moi ma'foto-foto saba' ko den sia ditambai tu to ma'syuting. Bisa pako ma'foto. Saba' ianna dako' tamu bisa ma'foto ke mangka ki ibadah. Iatu keluarga jomai Nene' Dios, to baine sola Nene' Dio to muane. Ke den komi tu mamali' la ma'foto, bisa komi unnala kesempatan. Keluarga Palin. Daraka daya mai siulu'ku daya mai Palemping daya mai Nene' Kira. Iami moi la nala dokumentasi untuk keluarga besar Palin, bisa komi rampo inde lan dolo. Keluarga Nene' Dio to muane almarhum. Hah? Oh. Di luar, pinggir-pinggir lagi deh. Den laporan jomai Papa Jadi, tu mewakili keluarga SD Negeri Balusu. Ayo, ayo. Jangan pilih. Sini, sini, ke. Belasungkawa lako keluarga almarhum. Mungkin diben kesempatan yang mewakili. Na iatu la nala dokumentasi ke morai komi tu keluarga Nene' Dio to baine, diben kesempatan. Mana HP-nya tadi? Nene' Dio to muane almarhum diben duka kesempatan. Jadi, iatu kami keluarga Palin, daya mai Nene' Kira, daya mai Palimping. Kupalaku masemi, mi ma'foto ta dokumentasikanni. Nene' Dio keluarga to baine bisa bangsia diala nasang tu dikua dokumentasi. Naatur ri to ma'foto jo. Oke. Yo, kupalaku masemi, daya mai Palemping sola Nene' Kira. Oi, kene moko. Iatu keluarga SD yang mewakili keluarga SD Negeri Balusu. Tabe' tu tomatuangku daya mai Nene' Kira sia Palimping, tatang pi dolo. Den tu la naparampo SD Inpres Negeri Balusu, SD 4 Balusu, dengan hormat sapu kakak yang menyampaikan. Tante, tante. Oke, disilakan. Kurre sumanga' lako kami SD 4 Balusu. Tabe' bendan pa'sattu umpokadai kada mamali'ki kami SD 4 Balusu. Kebetulan aku sambali' te kepala sekolah, maka aku la mewakili indo'na sola ambe'na Bisma. Tabe', mekatabe' padolo lako ambe' sia indo' dio lan tondok. Sia mekatabe' pa lako to ma'parenta, Pak Camat, Pak Lurah, atau yang mewakili. Sia mekatabe'na' lako Pak Pendeta sola sia Yokana, kukua denpa te kasirampunan mamali'ki sambaleme SD 4 Balusu, laki benpa Bisma lako anakku Bisma, sebenarnya kupoampo, papa'na ri kupoanak. Ampoku Bisma, inde'moko sola mama'mu atau nene'mu, mutarimai te kada mamali'na atau kasiturusangki sambaleme SD 4 Balusu. Inde'moko ampo. Inde ampo, tanda mamali'na indo'mu, ambe'mu, sia siulu'mu sambaleme SD 4 Balusu, da' mutiro issinna apa la mupokada kumua iate tanda mamali'na siulu'ku sambaleme. Kurre sumanga' tu waktu mibengkanni sambaleme SD 4 Balusu. Mai sule lako ambe'. Kikua jomai keluarga, salian jomai kamatean, kikurre sumanga' tu mamali'mi sambaleme SD 4 Balusu. Na Puang mora tontong umpassakkei komu sola nasang. Kutolepa salian jomai kamatean, kikua kurre sumanga'. Denmo te pori, apa ko alira pia? Tade tu te pori jong. Ia bangmo te tapake, tapela-pela bang mira rokko saba' ko manda' pisian. Mamo ko mai mipori, midobol-dobol i. Mamo ko mai. Sambil mapori te mai to mangura, indemo ko tu keluarga da mai Palimping sola Lilikira. Mi mapoto. Kamu aja no, mana dia tu pala ko ina? Kurang aja. Anu, oh, mana? La tama dipersilakan tu kan ina kena. Tabe', susimo to tu dikua den nasang te mai masukan. Napalaku keluarga kumua la ma'poto nasangki', keluarga jomai Ne' Bulo, keluarga jomai Ne' Maruru, keluarga jomai Tagari. Jadi, ia nasangmo naparampo keluarga to kumua na kamu manna to dai mipalimping sia Lilikira mupokada. Jadi, napalaku keluarga kumua la ma'poto nasangki' tu keluarga Ne' Bulo, keluarga jomai Tagari, keluarga jomai Ne' Maruru. Apa ko susimo to malambe-lambe te allo. Mendesa dukamo te majelis kumua la bimbingki' ibadah lolo, na ko patamani ma'poto-poto keluarga ke dise kesempatan. Iyo, anu mi lan tu, poi mi dolo tu tama ibadah. Sambil ma'poto-poto tu keluarga. Yang mewakili saja, yang mewakili. Dobol bang mi tu pepori tu saba' tali rapia jadi. Oh, iya, iya. Oke, oke, oke. Aduh, pada tama mako mutarampori dolo, tena madomi ki. Na ianna da'dua di te kombong la sola Pong Nopri, tana mangka la dipori lante. Pong Isel. Mara ko mumai pa, iatu matipa-tipanna, na la mai baraki. Woi, timu pale na. Alem tu telerepio. Rajab Renri, di mana ini, Abang? Di Kawasik, Balusu, Toraja Utara. Ya, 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 ya. Apa? Apa, Ri? Oh. Anu, gitu lah, Merdeka. Orang merdeka itu tidak ada yang perintah. Oh. Apa mi kesanganna? Oh, tonnya. Anu mi, pagula mi. Oke, mangkamo. Kutole pa, ambai mangka siamo tu dipatarru' tu jona dikua umpori te batang rapu'. Na napatarru' majelis tu la pimpinki ibadah jemaat Kawasik. Diben waktu napimpin ibadah. Oh, itu siapa lah tu? Pus. Saya sulang ini. Bulbus. Pus. Siapa Pus tu? Anu, la pamit mo, la sule mo lako Israel. Iya. Iya, sampunta. Bikin anu, asalnya dari sana, tapi kemungkinan sudah anu, lebih lama di Indonesia. Tapi juga keturunan Arab tu. Mungkin. Sulam ini tu anu malah ilong-ilong Arab itu juga. Oh. Toh. Bikin piramanna duka iken anu leo. Iya. Dimulai mereka ya? Ibadah. Oke. See you next. Thank you. Oke. You sent me, no? You took it? You took it. You don't took it, you took it. You took my number? Yes. Okay, so send me. Goodbye. Oke. Ulbus. Nah, natandai lagi ma'bahasa Indonesia ya? Apa? Natandai ma'bahasa Indonesia? Oh, gitu. Video apa? Ulbus.